Ҳарҭ есымша иҳадырҵон ԥхьаҟа ацара, ҭыԥк аҿы аанымгылара. Избанзар, ԥхьаҟа ацара уи ԥсҭазаароуп. Агәра ҳдыргон, ҳхырхарҭа иашоуп, абар уажәшьҭа акгьы ҳагӡам, даҽа хәышықәса заҵәык роуп, маҷӡак ичҳатәуп. Ҳаргьы ҳаихоит, ҳамчқәа зегьы зыркәкәаны, ԥхьаҟа, аха акгьы ҽаԥсахӡом. Усҟаноуп ианеилаҳкаауа, уажәраанӡа ҭыԥк аҿы ҳашгылаз, ҳшымҵысӡоз. Уажәшьҭа иалхтәуп акы. Ҭыԥк аҿы агылареи, ма ахырхарҭа иаша ылхны ԥхьаҟа ацареи. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшраҿы ирыцаҳҵоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидатцәа злахәу ишиашоу ицо аефирқәа. Алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥгаз ацәҭаԥсара инақәыршәаны, уаха аефиртә аамҭа имоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидат Шамиль Аӡынба. Бзиала шәаабеит, Шамиль Омар-иԥа. Бзиара ббаат, Лана, хәлыбзиа, ҳаҭыр зқәу ажәлар. Ҳтелехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит ҳзықәныҟәо аԥҟара хадақәа. Сааҭк ишиашоу ицо аефир аҿ ҳаҟоуп. Урҭ рҟынтә 40 минуҭ инарзынаԥшуа аиҿцәажәара иазкхоит. Иара убас ҳаблиц ҳәа изышьҭоу иаазыркьаҿу азҵаара аҭак ахь ҳаиасуеит анаҩс. Аефир ахыркәшамҭазы акандидат алшара иоуеит иаанхаз аамҭа ихы иархәаны алхыҩцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵартә еиԥш. Сааҭк ицо аефир мҩаԥысуеит аԥсышәала. Ҳаԥҟарақәа рыла ҳаиҿцәажәарахь ҳаиасаанӡа ҳтелехәаԥшцәа идҳардыруеит акандидат инысымҩа. Убри инаркны ҳефир иазыԥҵәоу аамҭа ацара иалагоит. Ҳтелехәаԥшцәа, шәаргьы шәекранқәа рҿы ижәбарҭахоит атаймер. Аӡынба Шамил Омар-иԥа диит лаҵарамза 21, 1970 шықәсазы Аҷаратәи АССР Баҭым ақалақь аҿы. 1987 шықәсазы далгеит Баҭымтәи абжьаратә аурыс школ аномер 25. 1987–1988 шықәсқәа рзы аус иуан Баҭымтәи ахимиа-фармацевттә зауад аҿы усуҩыс. 1988 шықәса инаркны 1990 шықәсанӡа СССР арбџьармчқәа рҿы дахысуан арратә маҵзура. 1990 шықәсазы дҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых-зиндырратә факультет, даиалгеит 1997 шықәсазы азинҭҵааҩ изанааҭ ала. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан акәылӡтәы техника агәыԥ далан, ианашьоуп Аԥсны Афырхаҵа ҳәа ахьӡ. 1994 шықәса инаркны ашьапылампылтә клуб «Абазг» еиҳабыс дыҟан. 1996 шықәсазы Аҟәатәи алагаратә зауад акоммерциа директорс дыҟан. 1996 шықәса инаркны 2005 шықәсанӡа абизнеси ашьапылампылтә клуб «Абазг» арҿиареи инапы рылакын. Мшаԥымза 2005 шықәса инаркны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Цәыббра 2005 шықәсазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ахылаԥшра ззиуаз аҿартә политиказы аидгылара дахантәаҩхеит. Нанҳәамза 26, 2012 шықәса рзы имҩаԥысуаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа рҿы ахада ихаҭыԥуаҩрахь акандидатс дыҟан. 2011 шықәса инаркны 2014 шықәсанӡа ашьапылампылтә клуб «Абазг» деиҳабын. Жьҭаарамза 2014 шықәса рзы Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Цәыббрамза 2016 шықәсазы хатә гәаԥхарала имаҵура аанижьит. 2016 шықәсазы дҭалеит РАНХиГС амагистратура, аҳәынҭқарратәи амуниципалтә усбарҭа афакультет, аҵара хиркәшеит диплом ҟаԥшьыла 2019 шықәсазы. Ажьырныҳәамза 21, 2017 шықәсазы аинициативтә гәыԥ аԥшьгарала Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутатрахь кандидатс ашәҟәы дҭагалан. Дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп, иԥшәма Кәыҵниа Кама Лавренти-иԥҳа. Уажәшьҭа иаамҭоуп ихадоу ахәҭа, ҳаиасуеит ҳаиҿцәажәарахь. Раԥхьаӡатәи сызҵаарагьы абас иҟоуп. Шамиль Омар-иԥа, 2011 шықәсазы шәара Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩрахь акандидатк иаҳасаб ала алхрақәа шәрылахәын. Усҟан шәкомандазы илыҵшәадахаз арҭ алхрақәа раан иҟаҵаз агхақәа аус рыдыжәулама ашьаҿа ҿыц анаԥшьыжәгоз, насгьы усҟан ишәоуаз аԥышәа шәхы иабанӡашәырхәо уажәтәи алхрақәа раан? Еиҭах исҳәоит, хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ажәлар. 2011 рзы аԥхьатәи шьаҿа ҟаҵан сара сзыҳәан еиҳау аполитикаҿы. Сергеи Мирон-иԥа Шамба сивагыланы алхра ҳҽалаҳархәит. Ну, лыҵшәада иҟалеит ишыбҳәаз. Аха зегь акоуп, убысҟан исгәалашәоит, мызкы аҩныҵҟа, мызкы иҭагӡаны, 72, 74 аҟара аиԥыларақәа мҩаԥаҳгеит қыҭа-қалақь цыԥхьаӡа. Уи даара ԥышәара дууп, уи даара иахьа азыҳәан даараӡа исыхәоит. Убысҟан аԥхьатәи шьаҿа иҟаҵаз даара саазхәыцны иҟасҵеит, абыржәы азыҳәан абри сыхәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Усҟан иҟаҵаз, иаҳҳәап, гхақәак, ус иалышәкаама, мамзаргьы ишәоуз аԥышәа шәхы иабанӡашәырхәо, иарбану конкретла шәызлацәажәарц шәылшо? Ну, ҳара ҳсистема шыжәдыруа еиԥш, исҳәахьеит, еиҭасҳәоит иахьа, нас инырҵаулан ҳналацәажәап абри апроблемагьы, ҳара иҳаргылеит СССР аҳәынҭқарра, иаша ҳҳәозар, ҳара иахьатәи аамҭа шаԥу еиԥш, 21-тәи ашәышықәса ҳҭагылоуп, иахьа абри иаԥу аҳәынҭқарра ҳара иҳамаӡам, ҳара ишаҳдыруа еиԥш, ҳаиҳабацәа ҳара, нас аибашьра аамышьҭахь аргылара ҳалагеит, иҳамаз аԥышәарала, адыррала, убри рҿиатәын, ԥхьаҟа игатәын. Убри азыҳәан, нас, уамак ала ишымҩаԥысуа иара, ҿыц иаԥҵаз адемократиатә хҭысқәа, процессқәа, ари Асовет ҳәынҭқарра нхабгала аамышьҭахь иҟалаз, уи ҳаргьы, нас, иҳадаҳкылан убри ала. Убри азыҳәан, ухы иаурхәаша ыҟоуп, аха убри ала мацара, жәытә хәыцрала мацара, ҳара ҿыц 21-тәи ашәышықәса ишахәҭоу, ҳара иҳазыргылаӡом аҳәынҭқарра, убри азы ԥыҭ-ҷыдқәак уаантәи иаҳгазқәа ыҟоуп, аха еиҳарак ҿыц ҳхәыцны, ҿыц амҩа ҳақәлароуп. Иахьатәи аамҭазы шәара шәалхыҩцәа Аԥсны жәлар шәара шәеиԥыларақәа хацшәыркхьеит. Убас еиԥш иҟоу еиԥыларак аҟынтәи шәара шәажәақәа сырзааҭгылар сҭахуп. Аполитикаҿы исымоу 20 шықәсатәи сԥышәа изласнарбо ала, акы уԥсахырц азы ушьаҿеи узнеишьеи ҿыцзароуп. Уара зегьы урыԥхьагылазароуп ари азнеишьаҿы ҳәа азгәашәҭеит. Абраҟа ицәырҵуеит азҵаара. Уажәаԥхьа ҳполитикцәа иаԥшьрымгац, мамзаргьы хырхарҭак аҿы иаларымгалац џьара ҿыцрақәак, ԥышәак уҳәа убас иҵегьы шәымоума шәара иҭаҵәахны, насгьы шәымазар иарбану зыӡбахә шәымоу конкретла шәазааҭгылар? Иара апроцесс имҩаԥысуа алхрақәа, уи стандартла иара нас дунеиқәа, нас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу ари агитациа ҳәа, ажәлар реиԥылара, авидеонҵамҭақәа рыла, абас аефирқәа, убарҭ, уи стандарт системоуп зехьынџьара. Аха ҳара ҳҿы имаҷу уи аҳәынҭқарратә законгьы агәылаӡам. Убри даара ҳгәы иалоуп акандидатцәа еиҳараҩык, зегьы сызҳәом, аха нас азацәаҩы еиҳараҩык абри адебатқәа зырҳәо, аиҿцәажәарақәа, ари жәлар политикоуп, публичная политика рымҳәо, нас абри аполитика ахаҭа, убри ажәлар аԥызара зҭаху, аҳәынҭқарра иахагыларц зҭаху акандидатцәа дара-дара еиҿцәажәаны, ажәлар рҿаԥхьа ажәлар ишырбо ишраҳауа, убра еиҳа алыҵшәа аиоуеит, еиҳа нас адырра змоу, зыхшыҩ ҵароу, еиҳа иазыҟаҵо ауаҩы, убри нас ажәлар далырхырц. Убри азыҳәан убри ҳагуп иахьа азыҳәан, егьыс система зехьынџьара еиԥшуп. Убри аганахь. Еиҳарак, саҭамыз, еиҳарак ҳара нас убри иаҳҳәап, ари ҿыц ахәаԥшра, ҿыц азнеишьа, уи алхрақәа раамышьҭахь аиааира анаҳгалак, убысҟан ҳхы архәара, убри ауп еиҳарак изҳәаз. Иреиҳау амаҵурахьы ицо ауаҩы, ҳәарада, имоуп ихатә программа, ихатә знеишьа, иарбан усзаалакгьы аҳәынҭқарра аргылараҿы, ҳәарада, убрахь зегь раԥхьа инаргыланы. Абри апрограмматә анаҳҳәа, ҷыдарас иалоу еилыскаар сҭахуп, уи традициахаз зҵаароуп шьҭа акандидатцәа зегь рахь, шәара хаҭала шәазааҭгыл, иарбан зегь раасҭа ихадоу шәара шәпрограммаҿы иалышәкааз ахырхарҭақәа? Абра нас, абра шәаԥхьа агазеҭ шьҭоуп, алкаақәа, абри сыпрограмма аҟынтәи ари агазеҭ мацара ианылаӡом, ус иара ԥыҭк нас уа ирацәаны иануп. Аԥхьатәи ашьаҿақәа, шәышықәса, шәымш, хымз рыҩныҵҟа иҟаҳҵаша, нас хәышықәса рыҩныҵҟа иҟаҳҵаша, жәаҳәарада хәышықәса ҩныҵҟала зегьы узыҟаҵаӡом. Аха ауасхыр ашьҭаҵара, ҿыц аҳәынҭқарра, ҿыц азнеишьақәа аԥҵара, уи даараӡа имаҷӡам аамҭа. Зегь раԥхьаӡа сара шәсазҵаар, ҳәарада, нас абри акандидатцәа иқәгылоу сырзыӡырҩуеит, сколлегацәа, аекономика, асоциалтә политика, адәныҟатәи аминистр, аҩныҵҟатәи аминистрра, адәахьтәи аполитика, аҩныҵҟатәи аполитика, уи зегьы еилкаауп, уи стандартуп, уи иаҳбо зегьы, уи нас ҳҿаԥхьа ишьҭоуп уи апроблема зегьы. Аха иарбан економикоу ишьақәыргыло аҽныжьыбжьон ауаа анырӷьычуа, акриминалтә ҭагылазаашьа даараӡа ианыцәгьоу, зегь раԥхьаӡа иҟаҵатәу азинхьчара асистема, Аԥсны аҳәынҭқарра ҳара иахьа иҳамоу, еилыршәшәаны ҿыц еибыҭатәуп. Зегь раԥхьаӡа аҩныҵҟатәи аминистрра. Уи азы аҭахӡам агенералхара, аҭахӡам уи, нас абри амилициа занааҭ умамзаргьы, адырроуп иаҭаху, аҵароуп иаҭаху. Ҳара уажәы абри академиа са сахьҭаз, нас шәаргьы шәалацәажәеит, убра, убригьы нас азнеишьақәагьы убра хәыҷык ԥыҭчыҭқәак ҳдырҵеит, убригьы нас ҳнеидгыланы, насгьы аӡәы акгьы, акымзарак илшо, зегьы здыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Хшыҩлаҵара ҟаҵаны, ҳкоманда ҳара, ажәлар, иахьа нас ҳара аԥсуаа ҳаԥсадгьыл аҿы ҳмаҷуп. Аха тәым џьарақәа, тәым ҳәынҭқарраҿы даараӡа ҳрацәоуп, миллионк еиҳаны ауаа ҳанхоит. Ҳдиаспора ахшыҩ ирымоу, адыррақәа ирымоу, аԥышәара ирымоу, убри зегьы ҳхшыҩлаҵара ҟаҵаны, ҳажәлар ҳинтеллект потенциал иҳамоу зегьы еидкыланы, ҳара убри азҵаара аӡбара ҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы раԥхьаӡа аҩныҵҟа иҟаҵатәуп азакәан, азакәан аус ауртә, амчра аус ауртә. Аҳәынҭқарраҿы инхо ажәлар амчра пату ақәрымҵар, азакәан иахамыҵгылар, иацәымшәар, ашәарагьы, аԥхашьарагьы, аҳәынҭқарраҿы знапы иану аҳәынҭқарра азихьчаратә министроуп, асистемоуп. Убри аныҟамла, иауҭаху апроект аага, асоциалтәума, аекономикоума, инвесторцәа аага, лыҵшәада иаанхоит. Лассы-лассы ари астудиа иаҭаауа ҳкандидатцәа ирҳәоит еиуеиԥшым апроблемақәа шыӡбатәу, иара апроблемақәа шыҟоу, азнеишьақәагьы шыԥсахлатәу ҳәа убас иҵегьы. Ҳәарада, иҳахәаԥшуа ҳтелехәаԥшцәа, нас еиуеиԥшым аинтернет хархәагақәа рҿы адырраҭарақәа ирыхәаԥшуа, ирызцәырҵуеит азҵаара, фбак аҳасабалагьы иҳарҭоит ҳарҭ ажурналистцәа, ишыҟаҵатәу рҳәоит, аха иарбан мҩақәоу иазалхтәу, убри амомент иазааҭгылаӡом ҳәа. Ҷыдала иаагап хырхарҭак. Акультура, аспорт, аҿар рганахьала иаҳа ишәзааигәоу ахырхарҭа, мамзаргьы иаҳа инарҭбааны аҭыԥ змоу шәа шәпрограммаҿ хырхарҭак шәазааҭгылар сҭахуп. Иҟоу апроблема шԥаԥсахтәу? Иаагап аспорт. Иарбан уадаҩрақәа иҳамоу, насгьы иарбан мҩақәоу иҟоу абри ауадаҩра аԥсахра? Абри ҳара ҳазҭагылоу асистема мԥсахзар, аспорт аҿгьы, акультураҿгьы, ҽаџьарагьы акымзарак узыҟаҵаӡом. Ишысҳәаз зегь раԥхьаӡа, азинхьчаратә система ашьапы ақәыргылара, амчра ареформа. Ҳара иахьа ҳамоуп аминистррақәа, нас, 14, аҳәынҭқарра еилакы хәба-фба нацҵаны, абас аҳәынҭқарра маҵурақәа. Иҟоуп 10-нтә еиҳауп хыԥхьаӡарала дгьылла иҟоу аҳәынҭқаррақәа, бжьба-ааба аминистрра ахьыҟоу. Абри еиҵыхны иҳамоуп убри аҳәынҭқарратә аппарат. Убри асистема зегьы ҳагәылаԥшны, оптималтә зырҳәо абри аишәа ҳаԥхьа ишьҭоу ҩыџьа бареи сареи изышьҭаҳхыр, 10-ҩык адгыланы изаҭахуи? Убри ҩыџьа ҟарҵозар, ҩыџьа иҟарҵаша ҟаҵатәуп, 10-ҩык ахьаҭаху, 10-ҩык иҟарҵазар аҭахуп. Урысшәа уҳәозар, целеполагание. Ҳара ҳсистемақәа, ҳаструктурақәа убри рымаӡам. Ҳбиуџьет аҿы еизгоуп аԥара, еизыргоит. Убри аԥара ашықәс нҵәаанӡа иныхтәуп. Аха ахы, аҵыхәа, инысхуа, ишнеихуа, алыҵшәа, зегь иреиҳау алыҵшәа иамаӡам. Убри асистема ҳамԥсахкәа, хырхарҭа ибҭаху аалхны хазы ибзыриашаӡом. Убри зегь раԥхьаӡа авласть зарҳәо, нас амчра ареформа аҭахуп, азинхьчаратә система ареформа аҭахуп, убри инамаданы егьыс зегьы маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит, агәра згоит, издыруеит. Абри ҩыџьа иҟарҵаша аус 10-ҩык ҳаҿуп шәҳәеит. Ус акәымкәа, ҩыџьа иҟарҵаша аус ҩыџьа идҳарҟаҵар, анҭ иаанхаз ааҩык ирзаҳуеи? Уигьы ҳара ҳтәыла, атәылауаа роуп, урҭ аусурҭа ҭыԥда инҳажьуама, мамзаргьы даҽа хырхарҭак азыԥшаатәума, ӡбашьас иамоузеи? Убри аҳәынҭқарратә система, амчра система ареформа уаналаго, убри абиуџьеттә система уанахәаԥшуа, ҭынчра, деньги любят тишину урысшәала иуҳәозар, ԥсышәала еиҭаугар ҟалоит, аха нас иара иӡуеит иара аԥшӡара. Убри ҟамлакәа инвесторцәа ааӡом, инвесторцәа ҟамлакәа ҳазҿиаӡом. Убри азыҳәан, Лана, абри 10-ҩык нас, ҩыџьа ишьҭахыр бара, ҩыџьа 10-10 мааҭ ҳарҭар, 10-ҩык ҳаидгыланы мааҭк-мааҭк ҳаур, убри ҳабарԥшӡо, убри иашоуп, убри усуроума, убри аусура раҳҭама? Убри азыҳәан уи иаҭахӡам ашәара, акымзарак. Аҳәынҭқарра хыԥхьаӡарала уамак ҳарацәаӡам, уи ҳарыцҳароуп. Аха иахьатәи аҭагылазаашьа усоуп. Уи ԥшӡала наҟ-наҟ еиҳа еиҵаҳхып, уи нас иацлап, иҳаԥшаап, нас репатриациоума, демографиа уи хазы ҳалацәажәап. Аха иахьа иҟоу аҭагылазаашьа убыс, убри азыҳәан акык-ҩбак ибзиоу аҿиаратә, економикатә проектқәа ҳадаҳкылар, имҩаԥаҳгар, абри аусқәа зегьы маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха зегьы раԥхьаӡа азин. апорядок зарҳәо азинхьчара асистема ԥсахтәуп. Ауаа азакәан иацәымшәо иалагар, азакәан иамырԥхашьар, ҳара лыҵшәада иаанхоит ҳҳәынҭқарра. Аԥсны аҳәынҭқарра хадас шәҟалар, иара абри азин ҳәа ҳазҿу азинхьчаратә система аӡбахә анаҳҳәа абас инарҭбааны, раԥхьаӡатәи иарбан қәҵароу ишәыдышәкыло абри асистема иадҳәаланы? Излалагатәуи аусура абри ахырхарҭала? Аҩныҵҟатәи аминистрра ареформа зегьы раԥхьаӡа. Убри ибзианы игәылаԥшны иҟоу иҳамоуп ҳара, убри аганахьала аԥышәара змоу, адырра змоу ахацәа, 20, 30, 40 шықәса убри асистемаҿы аус зуқәаз, убырҭ рыхшыҩ адкыланы, убри асистема еилыршәшәаны, ишысҳәаз еиԥш, ҿыц еибыҭатәуп, ари акы. Аҩбатәи иҳамоуп апрокуратура, иҳамоуп аусӡбарҭа, реиҳау аусӡбарҭақәа, аусӡбарҭақәа қалақьцыԥхьаӡа, раионцыԥхьаӡа иҳамоуп. Убырҭ системакоуп, аха дара системак ала аус руӡом. Еицлабуеит, еиԥхныҩлоит, ус ҟамлароуп. Убри абаланс аҭахуп, убри аганахьалагь. Избазыҳәан уи апрофессионалцәа зегьы здыруа аӡәгьы дыҟаӡам, сара уажәы нас убри асистемаҿы аус зымуӡаргьы, аха издыруеит, ишыҟаҵатәу здыруеит, абри ахырхарҭа иара нас концепциак ҳасабала. Егьыс апрофессионалцәа сыргылт, шысҳәаз еиԥш, адиаспора зегьы ҳхы иархәаны, Урыстәыла зегьы раԥхьаӡа, избанзар, иаҳа нас абри иаҳа имадара, иаҳа иааигәоуп, иаҳа адаптациа аганахьала, иаҳа иазҳазааигәоуп, аҵара аганахьала, абызшәа аганахьала. Вот, егьырҭ адунеи аҿы инхо аӡәык-ҩыџьак аԥсацәа аалхны иааганы абра ахшыҩ еилаҵаны убри аус ҳаӡбоит. Иахьынӡеилыскаауа, адиаспореи шәареи шәеимадара бзиоуп. Убри аганахьала иаҳҳәап, ҳџьынџьуаа иарбан хырхарҭақәа еиҳа шәхы иабашәырхәо, шәара шәҳәашьала, радыԥхьалара абашәылшәыршо, иарбан хырхарҭақәа рҿы? Зехьынџьара. Иҟаӡам абри иалкааны аполитика хазы, аекономика хазы, азинхьчара. Абыржәы нас абри МВД система уахәаԥшуазар, ара нас ҳара иҳамоуп имаҷымкәа абра аҷкәынцәа. Уамак ирацәаӡам, аха аӡәык-ҩыџьак ҳамоуп абри иахаургылаша, аха убырҭ мацарала еиҭа-еиҭа еизааныжьны асистемаҿы ара нас ҳарышьцылахьеит, уи мацара азымхар ҟалап. Иаагатәуп. Урыстәыла аӡәыр дыҟазар, даҽа ҳәынҭқаррак аҿы дыҟазар, Белоруссиа ҳәа, Украина, здырам, аԥсацәа нас ирацәаны, 50 еиҳауп аҳәынҭқарраҿы ҳахьынхо, убырҭ ҳанархыԥшны, абас ҳахшыҩ еидкыланы иҟаҳҵароуп. Шамиль Омар-иԥа, лассы-лассы зыӡбахә рҳәо аԥсеиқәырхара арежим аҟынтәи аҿиара арежим ахь аиасра шԥалыршахо? Шәара ишԥажәбо иара абри апроблема аӡбара, ҳҳәынҭқарра ахатә ԥара арҳартә еиԥш ишԥаҟаҵатәу? Ну, Лана, ара рацәаны вариантқәа ыҟаӡам. Аҳәынҭқарра зегьы раԥхьаӡа иақәӷәӷәоит иара абиуџьет, иара ахатә ԥара, ари акы. Аҩбатәи, акредитқәа агара, жәларбжьаратәи кредитқәа, ари ҩба, аинвестициа, уи аҳәынҭқарратә арҿиаратә проектқәа аекономика иазку, ари ахԥатә. Уаҳа џьарамзар џьарантәи аԥара ааӡом. Зегь раԥхьаӡа, ҳәарада, ҳара ҳақәгәыӷроуп ҳара ҳбиуџьет. Абра саналацәажәоз исҳәеит, еиҭасҳәоит, ҳара ҳбиуџьет иахьа еизоуп, еизыргоит. Аныхшьа, нас, проект ҳасабала инырхӡом, инырхуеит абри маҵурақәа, нас, аминистр уҳәозар, ахеилак, аилакы, абас иаҭоуп абиуџьетқәа, ашықәс нҵәаанӡа инырхроуп. Уи иашаӡам. Ҳара убыс, ҳара ҳкоманда убыс ҳазхәыцит, сара исҭахуп иалазгалар апроекттә системала аибыҭара ҳара ҳбиуџьет. Иаанагои, ус ҳҳәап, иҟалоит аҳәынҭқарратә милаҭтә программа аӡы ҩнаҭацыԥхьаӡа. Ари Ԥсоу инаркны Егрынӡа аԥсуа жәлар, аԥсуа ҳахьынхо, нас, ҳтәылауаа зехьынџьара, қыҭацыԥхьаӡа, қалақьцыԥхьаӡа. Алашара 230 вольт ӡынгьы-ԥхынгьы ҩнаҭацыԥхьаӡа. Амҩа ҩнаҭацыԥхьаӡа. Иахьа ҳара иҳамоу абиуџьет, иҳамоуп аҳәынҭқарратә биуџьет, иҳамоуп аҭыԥантәи абиуџьетқәа. Убри, нас, ишаны аԥарақәа раионцыԥхьаӡа, нас, иахьыҟоу, нас, убри апроблемақәа ирыӡбоит, аха уԥара анмаҷу, иаҭахыз, миллионк аҭахызар, араион 100 000 мааҭ амоуп, иалшаӡом аҟаҵара. Убри аԥара аӡәы инапаҿы милаҭтә программак ҳасабала иҟаҵаны убри ауаҩы инапы иауркыр аӡәы, иуҭар аамҭа аҿҳәара шықәсык, ҩышықәса, хышықәса, ахы аҵыхәа, алыҵшәа аҵыхәан, есфымз, есышықәса аконтроль аҟаҵаны, иазгәаҭаны, абри ишԥаноухьеи, иҟауҵазеи алыҵшәа, зегьы раԥхьаӡа алыҵшәа. Ҳара ҳҳәынҭқарра иахьа нхышьа, нҵашьа, ари аԥара аныхшьа лыҵшәада иҟоуп. ирымоу абиуџьет нырхындаз, ашықәс анынҵәалак ноль аҟазароуп, акымзар акы аҟазароуп асчиот аҿы, убысҟан иманшәалоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри зегьы ԥсахтәуп. Ақыҭаҿ аҿиара апрограмма ҳҭахуп, ақыҭанхамҩа апрограммақәа ҳҭахуп, атуризм апрограммақәа, ус баша абри асасааирҭа ҳаргылеит ҳәа, асас атурист дааит, дцеит ҳәа, уи иауӡом, иазхаӡом убри. Убри азыҳәан убыс иҟоуп алшарақәа, убри ҳхы иархәаны инаҳагӡоит. Иара абри жәларбжьаратәи акредитқәа ҳәа шәызҿу атема хәыҷык еиҳа шәазааҭгылар сҭахуп, инарҵаулан, иара акредит ҳәа анҳаҳауа, ажәа анҳаҳауа, ҳацәшәо ҳалагахьеит. Избанзар, акредит ари уалуп. Ауал ануқәуҵа, иара ашәашьагьы уақәшәароуп. Ишԥашәбо шәара хаҭала абри асистема? Аҳәынҭқарра аргылара аус аҿы ари уацәымшәароуп. Ҳхатә ԥара маҷзар, уалла џьаргьы иаҳзымгар, аинвестор данымаа, ҳара ҳаус, ҳазакәан, ҳазинхьчара аҩаӡара ишахәҭоу аҟынӡа ҳазыҟамҵазар, убысҟан ҳашԥаҿио, ҳашԥацо ԥхьаҟа? Ашәара аҭахӡам. Ари нас шәара шәазхәыцзар ҟалап, абри аихамҩа акыр геит, аха уи даҽакы акәын. Ус акәӡам сара, уи нас ҳаламцәажәап иахьа, избанзар уи шәынтә иҳәоуп, зегьы нас сазыхынҳәыр сҭахӡам, иахьагьы аҳәынҭқарра уалашәоит. Аха ус акәӡам. Сара исызҳәо ишахәҭоу, намысла, патула, абас нас аҳәынҭқаррақәа еицхыраауеит, Урыстәыла аҳәынҭқарра иахьа хәыда-ԥсада имаҷын аԥара ҳанаҭама иара апроектқәа рҿы, аха убри мацара азхаӡом, избанзар ҳара ҳхатә проектқәа, ҳхатә гәаанагара, ҳхатә лшара наҳагӡароуп, убри азыҳәан алшарақәа ҳҭахуп, уи ҳацәымшәароуп. Иахьатәи аамҭазы, ҳәарада, шәалацәажәеит ҳтәылаҿы иҟоу асистема, шәзыргәамҵуа ахырхарҭақәа уҳәа убас иҵегьы, аха иалышәкаар сҭахуп хырхарҭак шәа шәгәанала еиҳа иԥсыҽу. Насгьы аԥсыҽра анаҳҳәа, абри аҭагылазаашьа алҵразы конкретла шәара хаҭала иазԥхьагәаҭаны ишәымоу ашьаҿақәа. Ҳара зегьы раԥхьаӡа иԥсыҽны иҟоу даараӡа ирацәоуп. Уажә иалкаан ари еиҳа иӷәӷәоуп ҳәа узҳәаӡом, аха сара сазааҭгылоит ҳара ҳполитикатә система. Ҳполитикатә система иахьа даара иԥсыҽуп, иара иарҿиаӡом аполитикцәа. Иахылҵӡом абри асистема, нас, иара ишаԥу. Ҳара ҳпарламент уажәы, ишыжәдыруа еиԥш, 35 уаак адепутатцәа алырхуеит аӡәаӡәала. Ишалырхуа ауаҭахырала, са дыстәуп, ани дитәуп, аиҩызцәа еиҳа измоу, еиҳа ԥарала, шьарала еиқәшәо убри далырхуеит. Ҳара ҳазыхынҳәроуп, бсазҵаар, партиа системахь. Иахьа ҳпартиақәа ыҟаӡам, ҳпартиақәа ԥсыҽуп, иҟаӡам рҳәоит, аха иҟаларангьы иҟаӡам, иара апартиа ахархәара аҳәынҭқарраҿы иазымҳар. Партиатә система ԥсахтәуп, партиа системахь ииагатәуп. Избанзар, апартиа ажәла амаӡам, ахьӡ амаӡам. Апартиа иамоуп аидеиа, аидеологиа. Убра, убри апроблема уажәы ауаҭахырала хәыҷык нас убрахь иԥсыҽхар ҟалап, хәыҷык нас аҽаҵәахьар ҟалап. Нас партиа системала парламент аиҿкаара уаналагалак, убра иара иауҭароуп амч, уи ҳәарада иаԥуп, иара ҽакала иузыҟаҵаӡом, аминистрцәа реилазаара ашьақәыргылараҿы убра иара алагала, еиҳа-еиҳа амчра шьҭыхтәуп убра. Нас аминистрцәа реилазаара иахьа ҳконституциа иануп, 48-тәи ахәҭаҷаҿы, аҳәынҭқарра ахада иоуп аминистрцәа ркабинет иахагылоу. Уи иашаӡам, аԥыза-министр хьӡыла ддууп, драцәоуп, аха акымзарак даанагаӡом. Избанзар, имчра маҷуп, ус ҳҳәап. Нас сара аус зуан аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ. Ахьӡ дууп, ирацәоуп, аха иара шәагәылаԥш азакәан. Мчыда иҟоуп убри аусқәа. Убри зегьы рымчра хәыҷык иацҵатәуп. Убри аус аныҟала, ҳара амчра иҳамоу хыџьара ишоуп. Уи иаанагаӡом, дара еиԥхныҩлароуп, аконкуренциа рыбжьазароуп, мап, ари мчыкоуп, аха убри хымзар изыршаз еибакапанны, арахь, анахь, арахь, нас, ибжьымцарц асистемазы еибакапанны, ҳара иҳамоу иахьа асистемаҿы ҳҳәынҭқарра ахада зегьы инапаҿы иҟоуп. Убри иахылҿиаауеит егьырҭ апроблемақәа зегьы. Убри аԥхьа, зегьы раԥхьаӡа, убри, шысҳәаз еиԥш, азинхьчара асистема аԥсахра аамышьҭахьгьы, убри еицны, нас, убригьы аригьы еицыҟаҵатәуп, иазыхынҳәтәуп абри апартиатә система. Иалагеит ари апроцесс 10-ҟа шықәса раԥхьа Сергеи Васил-иԥа Багаԥшь ихаангьы убри асистема иалаган, аха уи мариамзар ҟалап, адепутатцәа рлацәажәара аҭахуп, уи нас иаԥҵатәуп ари асистемақәа, азакәан ҩтәуп, аиаха иалгатәуп, избанзар иҟаҵоуп, еиҳарак иҟаҵоуп, убри зегь системахь убрахь ҳаиасыроуп. Сгәаныла абас. Абраҟа иазгәасҭар сҭахуп, шықәсы рацәала излацәажәо абри Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи апарламенти рнапынҵақәа реихшара. Убри аганахьала шәара шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп, апартиатә система еилкаауп, аха еиҳагьы ҳара ҳҳәынҭқарра ианаало асистема арбану? Абри апарламент анапынҵақәа еиҳа ирацәахар акәу, мамзаргьы еиҟараны иҟазар акәу, мамзаргьы иарбан система ҳәа? Иахьазы макьаназы апрезиденттә ҳәынҭқарра ҳәа абас иԥхьаӡоуп, аха амчрақәа иамазароуп апарламентгьы, аминистрцәа реилазаарагьы. Избанзар ари аус, аполитика аус ҳара нас агханы иҳамоуп ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, ҳтәоуп, азакәан ҳҩуеит, ишьҭаҳҵоит. Иара ахала аус ауӡом, ухы иаумырхәар аус ауӡом. Ари иашаӡам, аус амуит, даҽакы ҳҩуеит, даҽакы ҳҩуеит. Абри ҳанхароуп 5 шықәса, 10 шықәса аҩныҵҟа ҳагәылаԥшыроуп, амониторинг зырҳәо еиԥш, анализ ҟаҵатәуп, убри аамышьҭахь ҳазхәыцроуп. Апарламент система даара ибзиоуп, аха уа аполитикатә культура аҩаӡара даара иҳаракызароуп. Уи макьана ҳара иахьа амомент, абри аамҭазы ҳара ҳазыҟаҵам ҳәа сгәы иаанагоит, аха макьана президент республика, нас ашьшьыҳәа уахьгьы иаҳнарбап. Уи ҳара ҳхәыҷқәа, ҳмаҭацәа ирыӡбап, ус иаҳа еиӷьзар уахь асистемахь ииасып. Шамиль Омар-иԥа, 2014 шықәсазы шәара шәҟаҵан Аԥсны аԥыза-министр, актәи ихаҭыԥуаҩс, 2016 шықәсазы шәара ари амаҵзура ааншәыжьит. Иазгәашәҭар сҭахуп, абри ашықәсқәа ирылагӡаны ашәшьыраҿ шәахьынӡаҟаз, шәнапы злакыз аусқәа арбаныз? 2014 рзы салагеит аусура, ҳәарада. 16 рзы схатә гәаԥхарала саҟәыҵит, аиаша бҳәеит. Насгьы иацысҵар сҭахуп абра азҵаара, убри аусура шәанаҟәыҵ анаҩсан, аусура шәзаҟәыҵыз ҳәа мзызк аартны ишәымҳәаӡацызт. Имаӡамзар, иарбан мзызу иҟаз, насгьы Ахы умҳәакәа, аҵыхәа узҳәаӡом. 2005 шықәса инаркны сара аус зуеит аҳәынҭқарра амаҵураҿы. Усҟан Рафаель Амԥари сареи, иахьа ҩызас исывагылоу, аҿари аспорти азы аҳәынҭқарратә еилакы ахада ихаҭыԥуаҩыс аус зуан. Убри нас 6 шықәса аҩныҵҟа, бгәалашәоит ибзиаӡаны, Сергеи Васили-иԥа иаԥиҵеит аҿар рхеилак, убригьы сахагылан. Избон аҳәынҭқарра апроцессқәа шымҩаԥысуа, ишҿио. Нас 3 шықәса усда сыҟан, аполитикатә процессқәа имҩаԥысуаз ижәдыруеит, абри ашора иҟаз зегьы. Нас 2 шықәса аус зуит, убри агәыӷра снаҭеит. Сара схатә хәаԥшышьа цәырҵит абри аҳәынҭқарра, ҳара ҳҳәынҭқарра шыҿиаша, аҳәынҭқарра амҩа, аиҭакрақәа шыҟаҵатәу. Убри ҟауҵарц азы уара аҳәынҭқарра ахадараҿы унеироуп. Избанзар, ҳара ҳсистема ҽакала убысоуп ишыҟоу. Ҳәынҭқарра ахада инапаҿы зегьы амчрақәа зегьы иҟоуп. Убра џьара ҭыԥк аҿы аԥыза-министр соума, ахаҭыԥуаҩ соума, џьара министр, кымзарак аиҭакра улшаӡом. Егьа уҭахаргьы улшаӡом. Убри азы, убри саазхәыцуа салагеит акы, аҩбатәи, даараӡа изгәамԥхеит абызшәазы абри аҳәынҭқарра политика 2015 рзы аҵыхәтәантә ахәҭаҷ абри иззымдыруа абызшәа аҳәынҭқарра амаҵураҿы анеира, убри аҳәынҭқарра ахада, ахадара амчра иахьа иҟоу убри азакәан инагәҭасит, хьаас ирымкит, знык исҳәеит, ҩынтә исҳәеит, убригьы зегьы еимаданы, насгьы сара схы иаҭәасымшьеит, иахьа аус зуны, аус сааҟәыҵны адырҩаҽны, ну, дара русуп уи, нас, аӡәгьы дсырџьаӡом, аӡәгьы вбас исҭаӡом, аха иахьа дамхны уаҵәы оппозициа далаланы, сара издыруан иҟасҵаша, сара сҭалеит абри академиа ибасҳәаз, зышәҳәаз академиа, убри аҵара сҵон, ашьшьыҳәа сыԥшуан, избон, убри азыҳәан, нас, ашәшьырахь зынӡаҵәҟьа, ииашоуп, иаарту политика саламлаӡеит, аха процессқәа, ахҭысқәа имҩаԥысуаз зегьы абра сыла аԥхьа имҩасуан, саргьы нас даараӡа гәхьаан избон, избанзар традициа цәгьак мҩаԥаҳҵеит, абри есымша аилаҩынтрақәа, ашорақәа, амитингқәа, уи ашьшьыҳәа ҳаҟәыҵроуп, аха уигьы иаҳзаҟәыҵӡом, избанзар абри иҳамоу асистема иаҳмыриашар, ҽакала мҩа ыҟаӡам. Абра уаҩ ҟәышк иҳәеит, урысшәала иҳәеит, исҳәоит, если власть делает смену власти невозможной, то она делает революцию неизбежной. Убри асистема ҳҭагылан ҳауп. Убри ҳмыриашар, лассы-лассы абри апроцессқәа иҟалоит Аԥсынра. Иҭабуп аҭак азы. Уажәы ҳефир аҳәаақәа ирҭагӡаны акандидатцәа рзы алшара ахархәара зуны 3 минуҭк рҟынӡа иҟоу авидеонҵамҭа ҳахәаԥшып, анаҩс иацаҳҵап ҳаиҿцәажәара. Я Шамиля Омаровича Ардзинба решил поддержать, потому что это очень честный, порядочный, глубоко воспитанный, порядочный абхазский афырхаҵа. Нас познакомили друзья, Это было достаточно давно, когда Шамиль Омарович получил травму во время боевых действий. Ему требовалась медицинская реабилитация, и я как-то содействовал в этом направлении. После этого завязалась дружба, и мы достаточно давно общаемся, дружим. Так получилось, что со времен Отечественной войны народа Абхазии, я, находясь уже после войны в Москве, закончил вуз, и там уже мы с нашими российскими коллегами, с нашими абхазскими друзьями помогали нашим гражданам, которые непосредственно должны были получать медицинскую помощь за пределами Республики Абхазия. В послевоенный период была очень сложная ситуация, и наши врачи-герои вообще, которые работали в таких тяжелейших условиях. Но сейчас как бы ситуация поменялась, 21 век, высокие технологии, они идут вперед, и надо за ними всегда следовать. То, что есть некоторые проблемы в здравоохранении Республики Абхазия, эта ситуация для никого не новая. Я бы хотел, чтобы наши специалисты на постоянной государственной основе проходили бы сертификацию на территории Российской Федерации. Все равно это более, так, знаете, должно быть более на государственном контроле. Я думаю, что человек, который приехал сегодня, закончил вуз, он, ну, должен иметь какие-то социальные гарантии для того, чтобы он понимал, какая у него перспектива, что он будет делать. Он помогает стране, и страна должна заботиться о наших молодых специалистах. Знаете, в Грузии открыты специальные центры медицинские по лечению наших граждан. Это мера вынужденная для той части абхазского общества, которая туда ездит. Грузинское, как говорится, медицинское сообщество прям желает оздоровления абхазской нации. Мне кажется, что это не так. К сожалению, хотел бы подчеркнуть, что эти меры направлены не на оздоровление нашей абхазской нации. Грузинская республика решает свои политические проблемы, и для этого они специально открывают там медицинские центры, для того, чтобы приглашать наших пациентов, лечить их там и так далее и тому подобное. Я думаю, что эту ситуацию надо остановить, и для этого есть все ресурсы у нашего государства. На мой взгляд, проще было бы получать медицинскую помощь в Российской Федерации, так как у нас с Российской Федерацией заключены договора, есть полиса ОМС, обязательного медицинского страхования, которые работают на территории Российской Федерации. Да, есть некоторые шероховатости, да, где-то какие-то есть сложности, но Российская Федерация открыта для приема наших пациентов, для наших граждан. Просто я бы думал, что лучше как-то, может, лучше выстроить и логистику, и какую-то финансовую составляющую. Тогда было бы намного проще. Шамиль Омар-иԥа, иацаҳҵоит ҳаиҿцәажәара. Ишакәзаалакгьы, иахьатәи абри асааҭк уи ҳкандидатцәа раамҭоуп. Убас анакәха, даҽазнык ишәысҭоит алшара, шәара шәпрограммаҿы еиҳа ихадоу ахырхарҭақәа шәырзааҭгыларц. Иарбанқәоу дара, шәара иалышәкааз атезисқәа, ҳаргьы, саргьы, ҳтелехәаԥшцәагьы идшәырҳар сҭахуп. Иҭабуп, ҳара ҳҳәынҭқарра алшара, ҳбиуџьет макьаназы иԥсыҽуп, имаҷуп, ижәдыруеит. Уи мышкы, ҩымш, мызкала иузацҵаӡом. Иумоу алшара, ухы аура ахьынӡаҟоу ушьапы еиҵухроуп рымҳәо аԥсуаа, убри азыҳәан сгәаныла иалкаатәуп априоритетқәа. Зегьы раԥхьаӡа иҟалароуп агәабзиарахьчара, аҵарадырра, адемографиа, акоррупциазы ақәԥара, ари ҵарҭыша, ҵарҭышагьы уигьы, аха уи коррупциа зынӡа иаҳа иҭбаауп иара, ҵакыс иамоу, убри азыҳәан хәыҷык ҵарҭыша мацара азхаӡом акоррупциазы, уи азыҳәан иҟаҵатәуп хазы аҳәынҭқарратә ахеилак, акомиссиа, акомитет, уи нас ҳаицхәыцны еицыҟаҳҵароуп. Ақыҭа, аԥсуа қыҭақәа аӡра иаҿуп. Абри даара иџьасшьеит аус анаҳуаз, астатистика акомитет ҳамоуп, убра нас иҳарҭоит ари рахаҭа русумҭақәа, иџьаҳшьеит. Ақыҭауаа иаҳа имаҷхеит, ақыҭаҿы инхо ауаа ақалақьқәа раҵкьыс. Ари иаанаго ҳара ҳӡасԥышә, ҳара ҳаԥсуара, ҳаԥсшәа зегьы ақыҭаҿы иҟан. Ақыҭақәа анмаҷха, ҳара ԥеиԥшс иҳамои? Убри ҟаҵатәуп. Убри априоритетқәа, абри ҳрықәгәыӷны, ҳара иҳамоу алшара аԥара хәыҷык иҳамоу, убри априоритетқәа рахь еиҳарак иҳашьҭыр, ари алҵшәа ҳнаҭоит. Ари нас иҟало, иулшозеи, сазҵаауеит. Са сгәаныла абри хымза аҩныҵҟа, аԥхьатәи 100 мшы рыҩныҵҟа, 100 дней урысшәала уҳәозар, иҟауҵаша даара ирацәоуп. Зегь раԥхьаӡа абри НДС ҳәа ами, нас абри иаԥаҳҵаз, убри аԥыхтәуп. Избанзар, ҳҳәынҭқарра бизнес зегьы, ҳҳәынҭқарра бизнес ҳәа бизнес, ашәшьырахь ицеит, иаԥыхтәуп. Уи ианаҳадаҳкылоз, саргьы ҭакԥхықәра сымоуп, избанзар сара аус анызуаз ауп абри анҳадаҳкылоз. Аха агха ҳахьзар, иаԥаҳхроуп, ҳаҟәыҵроуп. Избанзар ҳашәшьырахь иҳашьҭит ҳабизнес зегьы. Ара ҳҳәаақәа ркӡам. Контрабанда агәақьҳәа аара иаҿуп, арҭ намысла патула аус зуа ауаа убри амчра зегьы рҟәаҟәа иқәлеит. Убри азыҳәан ирылымшеит, имаҷхеит ҳабизнес. Араса, уигьы агха ҟалеит, уигьы ԥсахтәуп, иаҟәыҵтәуп. Ари ҵакыс иамаз абизнесменцәа иаахәаны изҭиқәо убырҭ иршәар акәын, аха аҵыхәтәаны анхаҩы ишәеит. Убри ҳаҟәыҵроуп. Амандарина, сара нас исгәалашәоит, 2014-15 шықәса асезон абри нас амандарина аныргоз, сара сышьҭын, аҳәынҭқар ахада сишьҭит, аус зуан усҟан, аҳәааҿы исыӡбар, избанзар 12-13 мааҭынӡа ихалеит абри ақьаадқәа еиқәыршәаны амандарина агара. Фба-бжьбанӡа илбааҳгеит усҟан. Иахьа 12 мааҭ ҳәа ауаа аԥара рымырхуеит. Фба иаҳахаӡом. Убри ҳара ҳапрограммаҿы иҟоуп, убри ҟаҳҵоит. Насгьы абри анаркотик азы. Абра апарламент сҵыԥхома сынтәа иаӡбон абри ашьра рықәҵара изҭиуа ҳәа. Убри ҳазааҭгылоит, убри ҳаҳәынҭқар ахада ахала изыӡбаӡом, апарламент ҳареи анаркотик зҭиуа убри дақәыршәоит. Ма иҭатәуп, шәара иԥсы ҭан, шәадгылоуп, садгылоуп. Ҳәарада, убри ак. Нас абри ахәыҷқәа зшьуа, ахәыҷқәа зыргәаҟуа, асабиқәа, ахәыҷқәа, убырҭгьы педофилиа ҳәа зырҳәо, убырҭгьы ашьра иақәыршәатәуп. Уи даҽа зҵаарак абри аганахьала даҽа гәаанагарак сымаӡам. Абанкоматқәа рус, ауаа гәаҟуеит. Уи аԥара ҭаӡам, изаҳҭаху рҳәоит, аха аԥара анҭоугьы иара маҷуп. Агәаран игылоуп, шәҩыуаа гылоуп, унеир убра зны-зынла ҳаргьы нас саннеиуа акы аԥара амысхыр сҭахуп, 20, 30, 40 сааҭк аҟынӡа уангылогьы ыҟоуп. Убригьы иацҵатәуп, уи ҳнапаҿы иҟоу. Насгьы иахьа шәаазхәыц, алхрақәа мҩаԥысуеит, Кәыркәа Шора амза агәҭаҵәҟьа аԥхын ҳҭагылоуп. Абылра иаҿуп адунеи, ҳара ҳаҩуа аполитика ҳаҿуп, ажәлар аус руеит, культуризм, туристцәа ҳзааит, ԥарак иашьҭоуп ажәлар, ҳара алхрақәа мҩаԥагоит. Ҳара ҳкоманда, ҳара ҳалырхраны иҟалозар, алхрақәа ҟалоит аӡынра. Фымз арахь иааскьаганы, февраль, март азы, быжьба-аабазы рзы абри апрезидент иара иаамҭа иҿҳәара иаагырханы убра имҩаԥаҳгоит уи, нас ажәлар ирыласҳәахьеит, еиҭасҳәоит, абра ираҳартә сҭахуп. Вообще абас, импичмент зегьы раԥхьаӡа убри салацәажәар сҭахуп. Иахьа ҳара амчра ҳнеиндаз ҳнеир аӡәгьы иаҳҭаӡом, ҳа ҳаҩнапыкала икны ҳус ҳаҟаӡам. Аԥхьа закон иануп импичмент. Иануп, аха иара амҩаԥгара, иара апроцесс акымзарак, жәак иаҳәаӡом, амеханизмқәа аҟанаҵом. Ҳара иаҳбеит абра импичмент рҭахын, нас апрезидент игәрагара ирзеиҿымкааит, ирзыҟамҵаӡар иаҵаӡам амеханизмқәа. Азакәан иамазароуп иара азакәан назыгӡо аԥҟарақәа. Убри аҟаӡам, убри ҟаҳҵоит зегьы раԥхьаӡа. Избанзар ажәлар ирымазароуп, хәышықәса аҩныҵҟа апрезидент егьа агха ихьыр ҟалоит. Ажәлар реизара ирымазароуп алшара, убри апрезидент иара илымшозар, иусура иаҟәыхра, импичмент иҿагылара. Аха апрезидент имазароуп усҟан алшара апарламент иаԥыхра, избанзар система сдержек, противовесов ҳәа абас иӡбаны ирымоуп, убри адемократиатә принцип ихадоу руакуп, убри ҳара имҩаԥаҳгоит. Амеханизм аныҟала ҵаҵӷәыгьы ыҟазар ами, иаҳҳәап, иара импичмент атәы ҳҳәозар, иара Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иоума, атәыла ахада иусура ааныжьны дцартә еиԥш аҵаҵӷәы ыҟазар ами, уи адокументла иарбазароума, иарбан? Иарбазароуп, ҳәарада. Ара уажәы иахьа ишарбо еиԥш, иара ма нас анцәа иаҳҟәырхуп, ма дыԥсыроуп, ма иара ихы дамыхәароуп, ма убри аҩыза ак ҟаиҵароуп, абри нас ауаҩы дишьыма, сыздырам, нас дуаҩыма иара апрезидент, убри ада уаҳа акымзарак, аха ианилымша аҳәынҭқарра ҭаирхозар, идикыло аԥҟарақәа, рекриминогентә ҭагылазаашьа ирымазароуп апарламент, иаур иауит, уа иамоуп нас ари кворум ҳәа акы ыҟоуп, ибдыруеит, нас уи иаразнак ишабалак ишырҭаху иауӡом, уи нас уи иара ҵаҵӷәык амоуп, ҳәарада. Уи аҳәынҭқарраҿы ҳара ҳҿоума, Америка, Урыстәыла зехьынџьара иҟоуп, ҳаргьы иҳамазароуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы практикак иаҩызахеит, аиҳабырахь инеиуа идгылаҩцәа рыда аԥышәа змоу, егьырҭ, аха убри аан даҽа гәаанагарак змоу аполитикцәа роума, аусзуҩцәа роума, аусура радмыԥхьалара. зынӡакгьы. Еилыскаар сҭахуп шәара шәгәаанагара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас шәалырхыр, шәара шәгәаанагара иазааигәам агәаанагара змоу, аха аԥышәа ду змоу аспециалистцәа адшәыԥхьалома аусура? Ари сара санахцәажәоз асистема, амчра асистема ареформа, убри аныҟауҵо, уи иара иаԥуп убра, ҽакала иауӡом. Партиатә системақәа ус ануп, апартийна системахь ҳаниаслак, убригьы убра иагәылоуп убри. Жәаҳәарада, абра иахьа ҳшынхо ҳгәаԥхома? Ҳабзиоума? Абра, нас, аҳәынҭқарра телехәаԥшрала уахәаԥшыр, абра иахьа ҳахьыҟоу, нас, амчра, иахьа амчраҿы иҟоу аҳәынҭқарра ахада ипроектқәа, ипрограммақәа инаигӡаз, иҟаиҵаз уи уахәаԥшыр, џьанаҭ аҿы ҳанхоит. Аха адәахьы уаадәылҵыр ҳшынхо ҳара ҳазегьы иаҳдыруеит. Убри азыҳәан, убри ҳаԥсахроуп, изыԥсахуа ауаа роуп. Ҳара иаԥаҳҵаз аҳәынҭқарра иахьа СССР Абхазиа, да, ус ҳҳәап, нас, абри, иара, нас, жәытәтәи системала, уи аҿиара уамак иҳалымшаӡеит. Убри аԥызҵаз ауаа роуп, асистема ҟазҵогьы ауаа роуп, изыԥсахуагьы ауаа роуп. Убри азыҳәан, иаҳҭахуп аҳәынҭқарра ахадараҿы инеины, убри иҟоу амчра ҳхы иархәаны, убри апроцессқәа ҳалагарц. Ҳаналагалак, убригьы, бара ибҳәаз азҵаарагьы ӡбахоит. Нанҳәа мза 5 рзы Очамчыра имҩаԥысыз алхыҩцәеи шәареи шәеиԥылараҿы иазгәашәҭеит, 2014 шықәсазы иҟалаз ахҭысқәа рышьҭахь зҽеидызкылаз амчрақәа уажәтәи ахада агәрагара ахьирҭаз гха дуун ҳәа. Абраҟа изгәасымҵар сылшом, убри аан иахьыӡаҳдыруа арҭ ахҭысқәа активла ирылахәыз аполитикцәа шәшыруаӡәкыз шәаргьы, Шамиль Омар-иԥа. Ус анакәха, шәара шәшьаҿақәагьы гхан ҳәа шәыԥхьаӡома? Зегьы раԥхьаӡа, нас, ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәаӡом, иҳәеит аԥсуа, 2014 аныбгәалабыршәа, иаҳгәалаҳаршәоуп иҟалаз убри амитинг ду, нас убри иахылҿиааит убри аҳәынҭқарра иԥсахра, иаамҭанытәи алхрақәа, убри сара агәҭаҵәҟьа сагәылан, ибдыруеит, мап сҳәаӡом, усоуп. Убри зегьы раԥхьаӡа ишәасҳәар сҭахуп сара, азҵаара аныҟабҵа, сара сназгьы убри амитинг аҿы. 2011 рзы, ишыбдыруа, ишыбҳәаз еиԥш, сара салахәын аҳәынҭқарра ахада алхраҿы. Убысҟан алхцәа рыҩныҵҟа 52%, бжеиҳарак, 52% ракәын аԥсуаа. Ари Аԥсны аҳәынҭқарра аԥсуаа иаҳтәуп. 10-тә аахыс зқьшықәса раԥхьа изыргылаз аԥсуаа роуп. Ҳара ҳрацәахароуп. Ҳара иҳазбалароуп ҳара ҳлахьынҵа. Ҳара ҳада ауаа ҳаванхоит, аха аԥсуаа ҳанырацәаха, ашәарҭадара иҭагылаӡом ҳҳәынҭқарра. Убри апроцесс апаспорт иахырҟьаны иҟамлеи убри зегьы, апаспорт аҭара ианалага, ҳара ҳҟалеит, абри Станислав Зосим-иԥа Лакоба ианцәырига абри апроблема, ҳара ҳҟалеит 30%. Исыԥхьаӡеит. Убри апаспорт изоуз зегьы ааҳаԥхьаӡан, аԥсуаа ҳмаҷхеит. Ҳара ҳлахьынҵа ҳаӡбон 52%. Есымша бџьарла автомат кны ауаа ҳаршәалома? Демократиатә принцип иаҵоуп алхрақәа. Алхраҿы ҳара ҳрацәахароуп. Ҳара ҳзырмаҷу ари Аԥсны аҳәынҭқарра дадгылаӡом, ари Аԥсны аҳәынҭқарра даӷоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Убырҭ анрыҭа 30% ҳҟалеит. Иаанханы иҟаз Аслан Кобахьиа, иахьа абра дыҟоуп, иара акомиссиа ахадара аиҭон, 25 нызқь паспорт мазеины ишьҭан еиҭа ирыҭаз. Иаасыԥхьаӡан, аибашьра аналагоз, ҳара ҳаҟан 17%, аԥсуаа шәмаҷуп ҳәа иҳақәлеит. 17-гьы ҳҟамлаӡеит, убри анысыԥхьаӡа. Сара убри снанагеит убри амитинг аҿы. Нас анаҩстәи сара сусура уи хазуп. Сара, ишәыжәдыруа еиԥш, Рауль Ҳаџьымба сентиабр 25 рзы идикылеит аҭоуба. Сара октиабр азы снеит, исҭахӡамызт. Аха аҷкәынцәа ҳаицәажәан, нас ахшыҩ еилаҳҵан, исыдыскылан снеит. Убри шықәсыки жәамзи аус ахьызуаз, сара сзырԥхашьогьы ҟасымҵаӡеит. Сара снапы азкыз зегьы насыгӡеит иахьынӡасылшоз. Аха ианызба, ҳара ҳагәы иҭаз, ҳагәҭакқәа, ҳара ҳапрограмма, ҳара ажәлар ирылаҳҳәоз, ҳҳәынҭқарра ахада иҟаиҵо даналамга, данагәҭас убри зегьы, ихатә гәаанагара ада уаҳа акгьы аныҟамла, ахшыҩлаҵара аныҟамла, убысҟан сара саазхәыцит абри аҳәынҭқарра маҵура саҟәыҵны, аҵара ҵаны, 19-тәи ашәышықәса аҟынӡа снеины, убри сара схала сҽалархәны, сзаиааираны сҟалозар, убри аиҭакрақәа ҟаҵаны, ишахәҭоу, иԥшӡаны, ихааны, ԥсыуала аԥсшәагьы аҵаны, азаконгьы зегьы аҳәынҭқарра аргылара сгәы иҭаскит. Уаанӡа иҟан иара апарламент ахь алхрақәагьы. Уаҟа депутатк иаҳасабала шәхы ԥышәшәарц аплан шәыман, аха уаҟагьы ақәҿиара аныҟамла, иара ишԥашәыдышәкылеи, анаҩстәи ашьаҿа аҟаҵара уадаҩӡамзи уи ашьҭахь? Ҳәарада, нас хәыҷык угәы унархьзар ҟалап, иаха сара еиҳарак сгәы ззырхьуаз абри исывагыланы аџьабаа збаз аҷкәынцәа, ахацәа, аҳәса, ҳанацәа, абри аштабк ҳасабала аус зуаз убырҭ ракәын, аха уи аиааира анузыҟоу, аҳәынҭқарра амаҵурақәа зегьы, аԥыза-министр уҭахума, иара апрезидент имаҵура, убри зегьы уара уоппонент иштаб аҿы иантәалак, узаиааиӡом, аха уи хьаасгьы исымкит. Ашықәс 2011 рзы, нас, ҳазымиааит, ҳаҵахеит. Уи, нас, издыруан аҵахарагьы закәу, 14 ашықәсан ҳаиааит, уигьы здыруан закәу, убри азыҳәан аполитик уи дымгәаароуп. Сара уи саазхәыцит, уи зегьы исшәан, исзан, искапанын, уажәы сгәы иҭаскит абжьы алхра аҽалархәра. Аха иџьасшьаз акоуп. 2004 рзы ҳажәлар еиҩызшаз аполитикцәа Ҳаџьымбеи Анқәаби иахьагьы иазыхынҳәын аполитика иахьагьы иалоуп, иахьагьы еиԥхныҩлоит, иахьагьы аҳәынҭқарра ахадарахь анеира рҭахуп. Убри 15 шықәса ҵит, уаҳа убарҭ аполитика, урҭ ҳархаанхама, иҟалазеи? Иԥсахтәуп абиԥарақәа аполитикаҿ. Аԥсуа ҳәынҭқарра анапхгараҿ иԥсахтәуп абиԥарақәа. Уи ҳара намысла патула иҳамԥсахыр, ҭысшәа алҵыр ҳәа сшәоит. Ҭысшәа 2004 рзы иҟалаз, 14 рзы иҟалаз, макьана хьшьаала ҟаҵаӡам, ажәлар ргәы шуеит, иааԥсеит, ргәы каҳаит, ҳҳәынҭқарра агәра ргаӡом. Аибашьра нҵәеит 26 шықәса раԥхьа, абыржәы иҳазуаҳҭоит, ажәлар иахьа, аибашьцәа, аветеранцәа, ашьа казҭәаз, ахәрақәа зауз аинвалидцәа аҳәынҭқарра агәрагара рымаӡам. Иҳалшаӡом ҳәа абас ацәажәарақәа мҩаԥыргоит. Убри назгаз аполитикцәа ҭабуп ҳәа нараҳәаны, иҟашәҵаз иҭабуп, шәыԥсы шәшьа, аҿар ишәыҵагылоу ҳара ҳхахьы иаҳгап, ҳара ҳжәҩахыр иқәаҳҵап, ажәлар аӡәы далырхып, убра 10-ҩык ҳаиԥхныҩлоит, аӡәы ҩыџьак аалхны аҳәынҭқарраҿы инеины ҳара иҳаԥсахып абиԥарақәа, ҳара иҳалымшар, хәышықәса рышьҭахь иҳаҵагылоу аҿар иахьа 35, 40 зхыҵуа ахацәа иаҳа ихаҵахап, иааны иаҵагыланы убри урҭ инарыгӡап ҳәа. Убри ҟаҳамҵар, ари аҭысшәа алҵуеит ҳәа абри аҩыза агәаанагара сымоуп. Зыӡбахә шәымоу аполитикцәа аиҳабырахь инеир, ишԥашәыдышәкыло ари ажәабжь? 2011 сазыхынҳәуеит, убысҟан ҳанаҵаха, даара аԥсуаа аҵахара бзиа ибаӡом, убригьы ҳахәазар ҟалап аибашьраан аҵахара бзиа ахьыҳамбо, аха аполитикаҿ ус ҟалаӡом. Хәыҷык сгәы снархьит, иаша басҳәоит, аха мышкы, ҩымш, хымш, хәыҷык саахәыцын, уара, Шамиль Аӡынба, узусҭада уара, ажәлар раҵкьыс уара уҟәыӷоума? Ажәлар далырхзар, ажәлар рԥыза иара иоуп. Ашьшьыҳәа сус ҟаҳҵон, ибгәалашәоит, нас, ара, нас, аҳәынҭқарра хәыҷуп, ҳаибабоит. Дасу схы сахәан, сус ҟасҵон, аха еиҭа абри апаспорттә апроблема анцәырҵы, саламлар ҟамлеит. Сара исҭахызгьы тәым џьара анхара, Қырҭтәыла анхара сҭахызгьы, сара Баҭым саанхон, арахь сааӡомызт. Сара Аԥсныҟа сзааз анцәа ҳиҳәон, ҳгәыӷуан, џьара ҭынчрак, хақәиҭрак ҟалап, ҳара аибашьра ҳҭахӡамызт, аха иҟаларгьы ҳажәлар ааигәара ҳҟаларц. Ари ашьшьыҳәа ҳара ҳармаҷны, еиҭа ашьшьыҳәа дара, ҳара ҳазҭахым ауаа, иаха-уаха Қырҭтәыла аамҭала инхо, ҳара ҳазҭахым, ақырҭуа паспорт игәы ааигәара инмыҟәызго ауаҩы, макьана ҳара ҳагәра зымго ауаа амч алшара рыҭаны ҳара ҳлахьынҵаӡбара азин рысҭада? Убри аҩыза аус аҭагылазаашьа аԥҵара азин рысҭада? 31-тәи ашәышықәсаан Аԥсны аҳәынҭқарра Қырҭтәыла ианаларҵоз, убысҟангьы аԥсацәа тәаны, рнапы шьҭыхны, убыс зхы ҟарҵа сыздырам, анхаҩы дааԥшын адырҩаҽны Қырҭтәыла дшалаз ҳәа ԥхыӡгьы имбаӡакәа убыс аҭагылазаашьа ҟалеит. Убри аҩыза апроцессқәа мҩаԥысуан. Убри абас иаанхазгьы, алхра цыԥхьаӡа, аҭыԥантәи алхра, парламент аҿы, апрезидент иалхра, ҳара ҳазҭахым ауаа ҳлахьынҵа рыӡбон. Макьана ҳара ҳнапаҿы иааҳгап ҳҳәынҭқарра, ҳамчра ареформа ҟаҵаны, аҳәаақәа ишахәҭоу иаркны, иаартны, иахьаркыша иаҳаркып, иахьаартыша иааҳартып. Абри аԥхашьарагьы, азакәангьы, ашәарагьы зегьы аҳәынҭқарра анапаҿы иананагалак, убысҟан убырҭ ҳарызхәыцны, убригьы атәылауаҩра рыҭазар, убысҟан ираҳҭап. Иахьа ҳарҭахӡам. Уи ҳара иаҳхамышҭыроуп, ҳҳәынҭқарра ашәарҭара иҭаҳмыргылароуп. Аҳәынҭқарра аԥеиԥш аҿар роуп ҳәа, аԥсуаа мацара ҳакәӡам зажәа иалоу, аҿартә политика шәара хаҭала шәнапы алакуижьҭеи кыр шықәса ҵуеит. Аҿартә политикаҿы иҟан еиуеиԥшым аамҭақәа, иҟан алҵшәа бзиақәа анаанарԥшуаз ари ахырхарҭа, иҟан ауадаҩрақәа. Уи иҟазоуп, аха ҳаԥхьаҟа шәара шәпланқәа рҿы аҿартә политика иарбан ҭыԥу иазушәыжьуа хаҭала шәара, насгьы абри ахырхарҭа абанӡахадоу шәа шәгәанала? Убри априоритет ҳәа ианысҳәоз, убри агәҭаҵәҟьа иалагылоуп аҿартә политика. Бгәалашәоит, бара усҟан иҳабхәыҷын, аҵара бҵон Аԥсны аҳәынҭқарра университет аҿы, агәҭаҵәҟьа балагылан имҩаԥысуаз апроцессқәа, иахьа абри иаазгаз, ари ажурнал Абиԥара ҳәа иану, убра 20-џьара бара бсахьагьы иануп, ибгәалашәоит зегьы ибзианы, уажә барыччоит бара иахьысҳәо. Зегь раԥхьаӡа усҟан аус анызуаз, Сергеи Уасил-иԥа ԥсаҭа шкәакәа ишсаиҳәеит, уара, Шамил, акомсомол аҟаӡам, уаргьы укомсомолын, угәалашәоит, саргьы салахәын, иҳәеит. Иахьа иҟаӡам, ҿыц аҿартә политика ԥҵатәуп. Иуҭаху ҟаҵа, ишәхәыцла, шәаҿыц, сара сыцхырааҩуп, иҳәеит. Зныкгьы мап имҳәаӡеит абри ауаҩ. Ҳаҿын, закәыгьы ана ҳҵаауа, ара ҳҵаауа, аҵыхәан еилыскааз акоуп, аҿартә политика аҿар русуроуп аҳәынҭқарраҿы, ҳара ҳацхыраацәоуп. Азакәын аҳәаақәа ирҭагӡаны аҿар русура, аҿар рхеилакқәа, баша ауаа, аҵара аганахьоума, аполитика, ирҭаху иаалхны иҟарҵалароуп. Убри еилкааны, убри дырны, убыс, ус тактикас ишьҭыхны ҳаналага, ибгәалашәоит, акы-ҩба ҳаман, аҿар рхеилакқәа 12-нӡа еиҳахеит, АМОУ аԥаҳҵеит, аҿартә ассоциациа, убри апроцесс еиҳа-еиҳа иацлон. Нас 11 шықәсаан алхрақәа раамышьҭахь, аҳәынҭқарра анапхгара аҽаԥсах, убри зхысҳәаауа асистема ҳамаӡам. Аимадара мыӡроуп, аҳәынҭқарра ахадара рыҽрыԥсахроуп, аха астратегиақәа рыԥсахра ҟалаӡом. Убысҟан ҿыц иааз анапхгара даҽакала убри иааҟаҳҵаз зегьы инагәҭасын, дара рхатә система аԥҵара иалагеит. Фышықәса аҩныҵҟа ҳара иҳалшеит аҿар азакәан адкылара. Убри аҿар зегьы ибгәалашәома? Аҿар зегьы гыланы ихәыцуа Москва ҳцеит, уа аидгылара ахеилак мҩаԥырҵеит, абра ҳразҵааит, абас ашьшьыҳәа, ашьшьыҳәа фышықәса аҩныҵҟа иахьагьы иҳамоуп ари азакәан ахьҳадаҳамкылаз аҵарадырра азакәан ҳамаӡам, абас еиԥш азакәанқәа ҳамам, аха фышықәса аҩныҵҟа избанзар, ҳаидгыланы аус анаҳуа аԥышәара ҟалеит. Иҳамоу апроектқәа макьана усҟан ҳгәы иҭаҳкыз, иахьагьы ҳамоуп, ҳхы иҭоуп, ҳгәы иҭоуп, ақьаад иануп, ҳазшаз алшара ҳаиҭар ҳазнеир, убрахь иахьаҳҭаху амаҵураҿы, убри зегьы нагӡахоит. Иҟаҳҵаз абра хәыҷуп, 100-нтә еиҳаны ара нацҵаны иманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аҿар ҭаацәара алалара ацхыраара, аҿар ақәыԥш бизнесменцәа рыцхыраара, анхарҭа иаргәаҟуеит ауаа, аҿар аԥҳәыс дизаагом, хаҵа дызцом, аҭыԥҳа анхарҭа рымам, иаба, ахәыҷқәа аҭахуп, ани хатә хыб рымаӡам, убри зегьы апроектқәа ирацәаӡаны, ирацәаӡаны убра иагәылаз ҳара инаҳагӡоит. Шамиль Омар-иԥа, иахьазы Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа зылҵшәоу зегь раԥхьа инаргыланы Урыстәыла Афедерациа анапхгара аоппозициа ауп ҳәа ус агәаанагара шьақәгылахьеит. Уаҟа аҳәынҭқарра анапхгара аҽаԥсахыр, иаагозар, иахьатәи аҳәынҭқарра ахада ипозициа акәымкәа, даҽа знеишьак, даҽа гәаанагарак змоу џьара аӡә даар. Аизыҟазаашьақәа рышьақәгылара шәара хаҭала шәгәы ишԥаҭоу? Аԥхьанатә Владислав Григори-иԥа иалихыз астратегиа, агеополитикатә стратегиа, убри амҩа ҳашану ҳаауеит, убри амҩоуп иахьа, иара истратегиоуп, иара игәаанагара усҟан ҳажәлар ҳҳәынҭқарра анеибиҭоз, иалеиҵаз, убриоуп иахьа ҳара азхаҵара ҳазҭаз. Уи еилкаауп, иаҳдыруеит. Ҳара зегьы раԥхьаӡа ҳхы ҳақәгәыӷыроуп. 2000, август 14 рзы аибашьра аналагаз, ҳаззықәгәыӷуадаз? Ҳавагыладаз, ҳхала ҳаанхеит. Абри ҳашьцәа нхыҵынтә иаанӡа, аказакцәа аанӡа, егьырҭ аан урҭ Гагра анҭаҳарцәа, мызкы аҟара ҳхала ҳаҟан, ҩымчыбжь, хымчыбжь абас ҳхала. Ҳаззықәгәыӷуадаз, ҳара ҳхы ҳақәгәыӷуан, убри азы ҳхы ҳақәгәыӷроуп. Лассы абри аиҩшара иҳамоу аҽеиҩшара, убри ҳаҟәыҵроуп. Ажәлар еиқәырхатәуп, ҳабызшәа еиқәырхатәуп, ҳекономика шьҭыхтәуп, ҳара ҳаӷәӷәахароуп. Убри аныҟаҳамҵа, иаауа, ицо Урыстәыла аҳәынҭқарраҿы аӡәгьы дҳахәаӡом. Иахьа дара ҭабуп ҳәа раҳәатәуп, иаҳзыҟарҵоз, ҳахьырычҳауазы, егьа шаҟа ҳарҭо аҟара еиҳа-еиҳа иаҳгәамԥхо, дара ҳапроблемақәа зегьы рхы иҭарԥаны дара ирхароушәа ҳцәажәоит, шәаазхәыц ачҳара ирымоу. Ҳара иҳзычҳарызу убри? Убри азыҳәан, ҳаимабзиара ишцо ала, даргьы иахьа ҳазхарҵо уаҵәы ҳхаҵара иаҟәыҵуа, ус, ари Аҩнустәыла аҳәынҭқарроуп, ари ҳәынҭқарра дууп, зхы пату ақәызҵо ҳәынҭқарроуп. Убри азыҳәан уи ҳацәымшәароуп. Ҳара ҳзыцәшәаша ҳаҩныҵҟатәи абри ҳаҭагылазаашьа, убриоуп ҳара ҳзыцәшәаша. Ҭабуп шәҭак азы. Ҳефир ихадоу ахәҭа хыркәшоуп, уажәы иаамҭоуп блиц ҳәа изышьҭоу иаазыркьаҿу азҵаара аҭак. Шәыхиазар, раԥхьаӡатәи сызҵаара сҭиуеит. Ахааназы ишәырымҭац, аха зҭак аҟаҵара шәҭаху азҵаара. Иҟаӡам убри аҩыза. Иуадаҩу аҭагылазаашьаҿы ииашоу аӡбамҭа адкыларазы ишәыхәо иарбану? Хәыцра. Шәыԥсҭазаараҿы ишәырҭахьоу зегь раасҭа ихәарҭоу абжьгара, насгьы ишәызҭахьада? Ус иҟамлаӡацызт, сгәалашәаӡом. Сгәалашәаӡом. Иҟоума зыгәаӷьра шәылымшо џьара акы? Сара сызҿу зегьы сазхәыцуеит. Саназхәыцлак, сара исыцәшәо, сзылымшо акгьы ыҟаӡам. Ахацәа ҵәыуоума? Ааи. Иҟалар акәуи амц шәҳәарцаз? Иҟаӡам убри аҩыза аҭагылазаашьа. Амц ҳәара башоуп, аӡәгьы ихәаӡом. Амц шьапқәа кьаҿуп. Ҳтәылаҿы ишьақәыргылоу ахныҟәгаратә минимум арбану? 7000 мааҭ хәыҷык еиҳауп, 7050 акәу, 50 акәу, убри аҟароуп ус иҟоу. Иҟалалома мап аҳәара шәҭахны ааи анышәҳәо, насгьы избан ус изыҟашәҵо? Лассы-лассы. Избанзар, уаҩы дрыцҳашьоит зны-зынла, аха уи иҭагылазаашьа шыҟоу еиԥш. Бзиа ишәымбо аус? Аибыҭира. Насыԥ змоу уаҩны шәхы шәыԥхьаӡома? Ааи. Иҭабуп аҭакқәа рзы. Бзиара ббааит. Шамиль Омар-иԥа, 5 минуҭк инарыцны аамҭа шәымоуп, уажәы ишәымоуп алшара ҳтелехәаԥшцәа, шәалхыҩцәа рахь шәхы нарханы ааԥхьара ҟашәҵарц, иара убас шәыззааҭгылар ишәҭахыз џьара зҵааракгьы шәазааҭгыларц. Бзиоуп. Зегь раԥхьаӡа, иахьа ишышәгәалашәо еиԥш, август 8, сара схы нарханы ауаԥсаа сашьцәа рахь исҳәар сҭахуп. Дорогие осетинские братья, сегодня очень важный, знаменательный день, трагический день в истории народов, не только Осетии, но и Абхазии. Мы сопереживали с нами. И знаменателен он тем, что вы проявили мудрость, силу воли, силу духа и победили. Победили в этот день, и результатом этого было 26 августа 2008 года. От всей души желаю мира, благополучия и процветания осетинскому народу, чтобы таких трагических дней в истории наших братских народов никогда не было. Мы вас всегда помним, ценим и всегда рядом с вами. Абжьы, нас, аамҭа исымоу рацәак аҟаӡам, 4 минуҭк аҟара ишызбо ала, исҳәар сҭахуп, аха зегь раԥхьаӡа изгәамԥхаз басҳәоит. Сара сыбызшәа бзиа избоит даараӡа. Даараӡа сахаҵа, ижәдыруеит, ишыздыруагьы, ԥышәарагьы сҭихьеит, ишәаҳахьеит, ижәбахьеит, иахьа сшәымбаӡеит. Аха абри аҳәынҭқарратә амчраҿы иахьа иҟоу, убри ҳабызшәа ҽыҵгас иҟаҵаны, абри политтехнологиак ҳасабала рхы иахьадырхәо, ҳара, нас, акандидатцәа иқәгылоу ԥсышәала ҳамцәажәар ҟалом. Егьа ус иҟазаргьы, 60, еиҵамкәа 60% ҳажәлар ҳабызшәа рзеилкааӡом. Иҳаланхо аурысцәа, аерманцәа, убырҭ ирыԥсыхәои? Ҳапрограммақәа иаҳҳәо 40, 35, 40% рзыҳәаноума изаҳҳәо? Убри азыҳәан схы нарханы хәыҷык жәақәак сҳәар сҭахуп. Уважаемые, дорогие соотечественники, 25 августа у нас выборы, очередные выборы президента. Слава Богу, мы эти 5 лет продержались. Продержались с проблемами, с митингами. Вы знаете, в год по два-три события происходило, которые нас не красят. Тем не менее, мы продержались эти 5 лет. Мы должны сделать выбор. Я обращался и обращаюсь еще раз. Нам надо сменить поколение политиков, которые являются инициаторами того раскола, который произошел в 2004 году. Мы не прошли экзамен на демократию, но сегодня у нас есть шанс все это исправить. Надо поблагодарить их за то, что они сделали для страны. То, что не сделали они, сделают следующее поколение, которое придёт к власти. И просто не выбрать их и отправить их на политическую пенсию. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, ҳаҭыр зқәу саԥсуаа, абри аҳәынҭқарра жәытәнатә аахыс ҳара иаҳтәын. 1000 шықәса раԥхьа ҳабдуцәа идыргылеит. Ҳара мҳаџьырра шәҳәо агәаҟра, аибашьрақәа, есшәышықәса ҩынтә-хынтә ҳажәлар анмырҵәоз аамҭақәа ыҟаӡамызт. Аха иахьа ус иҟазаргьы, ҳашмаҷугьы Анцәа ду иҳаҭәеишьеит ҳҳәынҭқарра, ҳаԥсадгьыл, иҳаҭәеишьеит ҳбызшәа, имаҷзаргьы макьана изҳәо ҳаҟоуп. Убри апроблемақәа зегьы иахьа ҳазлацәажәаз, ари баша иҳазкамшәаӡеит. Еиҳарак ҳара ҳнапы, акәташьыга анапхыц икҵнахуан ҳәа иҳәоит аԥсуаа, ҳара ҳнапала иҟаҳҵаз акоуп. Ҳнапала иҟаҳҵаз, ҳнапала иҳариашароуп. Уажәы алхрақәа аамҭа анааиуа, сшәыҳәоит даараӡа, абжьы аҭира ҟамҵакәа, абжьы аҭара ҟашәҵа. Избанзар, абри хәышықәса аҩныҵҟа ҳара иҳалымшаз, аҳәынҭқарра амчра иалымшаз, абри анаҩс абас еиҭа ианца, ҳара ҳҳәынҭқарра хыбгалоит ҳәа убри аҩыза агәаанагара сымоуп сара. Абыржәы иахьа ҩымчыбжь, хымчыбжь рыҩныҵҟа амҩақәа ҟарҵоит, абетонқәа ҟарҵоит, автобусқәа аархәоит, ари хымчыбжь. Хәышықәса аҩныҵҟа 260 мчыбжь аман, иаҳзыҟарҵеи? Иахьа амҩа ҟаҵаз, акатран шьҭаҵазар, уи аҳәынҭқар иуалын, уи иҟаиҵар акәын. Убри азыҳәан сара хәыҷык инарҵауланы снахәаԥшуеит, ҳара иҳамоу асистематә проблема алхра иариашароуп. Сшәыҳәоит даараӡа, шәҳадгыл, шәааи, исҳәаз иахьа аиҿцәажәара ишәаҳаз, ижәбаз шәадгылозар, ҳагәра шәга, ҳагәра шәымгозар, исҳәаз еиҭасҳәоит, аполитикатә биԥарақәа ҳаԥсахып. Уи маншәаланы иԥшӡаны иҟамлар, алыҵ шәалҵыр ҟалоит. Абзиара шәзыҟалааит, сыжәлар. Исылшо, сыԥсы ҭанаҵы, исылшо хәыҷы шәара шәзыҳәан иҟасҵалоит, исылшо хәыҷы сыԥсҭазаара сеигӡом, еснагь абзиарақәа сҳаибабалааит, абзиара шәзыҟалааит. Ари алхрала аԥсҭазаара нҵәаӡом, уаҵәы амшгьы ҟалоит, аха ҳара уажәы иаԥаҳҵо уаҵәы иаҳзыԥшуеит. Илоуҵо иааурыхуеит ҳәа аԥсуа иҳәон. Абзиара жәбааит, Анцәа шәиныҳәааит, Лана Ԥшьлааԥҳа, бхаҵкы, иҭабуп идуӡӡан. Даара интересла имҩаԥыбгеит, абзиара ԥеиԥшхааит. Ҳефир иазыԥҵәаз аамҭа абри ала ихыркәшоуп, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Шамиль Умар-иԥа, ҳаиҿцәажәаразы. Еиҭашәгәаласыршәоит, сааҭк аҩныҵҟа ишиашоу ицо аефир аҿы ҳазҵаарақәа рҭак шыҟаиҵоз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидат Шамиль Аӡынба. Ҳтелехәаԥшцәа, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.